a chroeso i gystadleuaeth talent. Soen y se gyda fi Siôn. A fi Siôn. Dim ond un lle sydd ar ôl yn y gystadleuaeth. A heddiw, fi gawn ni wybod pwy fydd yn llenwi'r lle yna. Gawn ni'r cystadleuaeth cyntaf os gwelwch yn dda, Bethan Roberts. Croeso Bethan. Sut wyt ti am gystadlu heddiw, Bethan? Dwi'n mynd i ddweud jokes. Wir? Wyt ti'n deall mai dim ond un lle sydd ar yr ôl yn y gystadleuaeth? Ydw. Wel, dyma dy gyfle mawr i Bethan. Pam groesodd yr iar yr ffordd i gyrraedd yr ochr arall? Y beth sy'n waeth na dod o hyd i fwyd yn eich afal? Dod o hyd i hanner mwydyn! Dyna ddigon, dim mwy Bethan. Ond dwi ddim wedi gorffen. Dyw jokes yn y dim yn doniol. Mae nhw'n hen. Mae gen i rai eraill, please. Sori Bethan, hen dro ond dyna ni. Nesaf. Helo! A phwy wyt ti? Laura ydw i. Dwi'n mynd i ganu i chi. Wel, Laura, un lle sydd ar yr ôl yn y gystadleuaeth, beth wyt ti'n mynd i ganu i ni? Heb wlad fy nhadau. Diddorol. Pob lwc. Mae hen wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwlad beidda. Beth sy'n bod? Laura fach, oedd hwnna'n un clefus. Doedd hi ddim yn gallu canu mewn tyn. Please, rho gyfle arall i fi. Sori, mae rhy hwyr. Paid â phoeni, dydy nhw ddim yn gwybod am beth maen nhw'n sôn. Beth nawn ni, Siôn? Does gennym ni neb i llenwi'r lle olaf yn y gystadleuaeth. Doedd y jokes a'r canu yn ddim yn ddigon da. Dydw nhw ddim yn haeddu lle. Siôn! Dwi wedi cael syniad. Laura a Bethan, dewch nôl os gwelwch yn dda. Bethan, wyt ti'n gallu canu? Dwi ddim yn siŵr. Efallai. Laura, wyt ti'n gallu dweud jokes? Ydw. Dwi'n meddwl. Bethan, gei di gyfle hi ganu. A Laura, gei di dweud jokes na ddau. Hi'n barod? Ddangoswn ni iddyn nhw. Mae hi'n wlad fy nhadau yn annwyl i mi. Gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri. Gwych! Ydw i'n ennill? Penderfynu ni ar ôl clywed Laura. Cerddodd dyn mewn i le pizza am gofyn am pizza margarita. Oedd dim ond nhw wedyn dorri'n gwestan neu oestan. Gofynnodd y fenyw tu ôl y counter. Oh, well, please, meddai dyn. Na i byth fwyta oyster. O, da iawn, Laura. Doniol iawn. Nawr, rydyn ni am benderfynu pwy sy'n ennill yn y gystadleuaeth. Rydyn ni wedi penderfynu mae hi'n sydd angen yn y gystadleuaeth yma ydy Laura a Bethan. Roedd hi mor dda, rydyn ni wedi penderfynu rhoi cyfle i chi'ch dwy. Diolch yn fawr iawn. Ond ydy ddim am dderbyn. Ond dyma'r cyfle chi i fod yn enwog. Rydyn ni wedi penderfynu aros yng Nghymru yn cystadlu yn Eisteddfod yr Urdd. Beth?